contoh untuk membuat gambar garis-garis tegak lurus. Utamakan untuk jari tangan sebelah kiri agar menekan lebih kuat untuk mencegah pergeseran garis tersebut. Ini dia, mari kita lihat. Dan setelah ini kita ambil sudutnya dan untuk memutar lebar penggaris tersebut untuk menggambar garis tegak lurus. Oke, demikian contohnya. Dan setelah kita buat garis, dan kita tentukan untuk hurufnya.